Ледстизе те покш чинть, сакшнось ансамблянзо марто ды кепедизе те праздникнень сонзэ значениянть. Сон омбоце иестэ, кода мон веленос карминь, сон жо омбоце иестэ кармась сакшномо Игнатвелесэ, кемекстась те покш праздник. Пиземеть улезь или якшамо чить, сон все равно ансамблянзо марто сакшны. А кода 99 иестэ ютавтынек Чукалсо раськень озкс, пси читне ульнесть, пек псить. Сон истя жо, кода Андрей мерсь, что Инзасо, Никольскойсэ пиземе тердизе. Вот 99 иестэ истя жо морызь пизементь и алкукс вете минутат ульнесь пиземе. Вот кодамо энергетика Володянь ульнесь. Сон пек ламо везде Россиява якась, монгак мартонзо, кода мон договорился Самара мольмекс, мне тердимизь, муинь машина, и вот сонзэ ансамблязо, тов решили мольме. Сынек, а Володя арась. Цёразо мери, сон ормалгадсь Тимарсо, больницясо. Минь сонзэ молинек, сонзэ мери покш температура. Кода Самарасто сынек, сон уже третьей городскойсэ. Мон варштамонзо молинь, сон кармась пек монень ламо ёвлеме, седей ризксэ, седе тов эрямодонть сон уже чарькодсь. Седе мейле сонзэ путызь республиканской операция тейсь. Кузьмин Михаил Павлович теде икеле консультировались сонзэ ормадо Финляндиясо, Эстониясо партврачтнеде, ну тосо мерсть. И монень Кузьмин мерсь, сон а лечеви. И вот сон же берянстэ кофе мартун сон мерсь, давай, это Григорий Дмитриевич, истя жо аштек кеднень кис и лездак мезе можешь, тора монень. Кода сонзэ стакачить ульнесь, ульнесь сонзэ стакачить, сон васенцекс, кода сон кортась монень, сыль миненек фондонтень. Это Дмитрий, что монень Дмитрий мерили. Это мон тонь марто седе ризксэнь сын. И сонзэ марто сон весне стакачизэ монень потмозо явиль. Мезе меревлить течи тыненк, эрзят? Весть бути кель арась, вана тесэ везде тынск мель путтадо кортамс рузокс. А ули келесь, ведь теде Ромашкингак мерсь, бути а карматан кортамо, пек икелень кинялдан. Кель арась, арась и раське. Весе мирэсь соды, учёнойтне, но Россиясо кекшить тень, генофондось любой раськень, те кель. Ведь умарь чувто пут, груша лиси, сонзэ генофондсо, так эрьва раськень те генофондось кель. Так секс вечкеде, ванстодо тынсинк келенть, уледе патриотом. Сюкпря!